Þessi kirkja hér fyrir aftan mig, það vita það kannski ekki allir, en úr lofti lítur hún út eins og saltfiskur. Já, þetta er kirkjan í Ólafsvík í Snæfellsbæ. Hér voru haldnir tónleikar sem að tveir ungir drengir komu með hugmynd að og voru til styrktar börnum frá Úkraínu. Við ætlum að sjálfsögðu að taka drengina tali og mömmur þeirra, mæður þeirra. Þið hjælduð stórgóða tónleika hérna daginn. Og það voru ekki bara einhverju tónleikar, þeir voru til að styrkja börn í Úkraínu. Mér langar að forvitnast hvernig þetta kom til. Eru það þið sem ég ætti að spurja hérna yngri kynslöðin eða er það hérna mömmunar eða? Það eru þeir sem komu í hugmyndina? Jú, það eru að við. Ykkur datt þetta í hug, hvernig datt ykkur þetta í hug? Bara fatta mikið Úkraínu að það sé stríðar og þá held ég að við fundum bara hugmyndina að bara nota tónleika í kirkjunni. Það er mjög góð hugmynd, mjög falleg hugmynd, góð og falleg hugmynd. Og spilið þið á hljóðfæri? Já, ég spila bara trommurnar. Það er sko aldrei sem hljóðfæri. Það verður að halda taktinum, sko. Hvað spilað þú á? Klarinett. Klarinett. Og þið eru mömmurnar, hvað komu þeir til ykkar með þessa hugmynd? Já, reyndar kom Sigrun í kaffi og var að tala þetta og þá þeir voru að spá að búa til hljómsveit og við vorum að spæla að leifa þeim að æfa saman en við vissum ekkert hvað þeir eru að æfa í tónlistaskóla svo við ætlum að hafa samband við Jenna, tónlistakennara þeirra og við ringdum í Jenna og hann vildi að við myndum tala við Valentínu. Skólastjóran í tónlistarskólanum. Og við gerum það en það svo fór boltinn að rúla svolítið hratt. Og þið ákvöðuð að allur ágóði, allir sem borga pening til að koma á tónleikana, þeir færu í að styrkja úkraínsk börn, eða ekki? Jú. Já, það sko tilstendur að við fáum hingað flóttafólk til okkar í Snæfellsbæ. Svo að hugmyndin er að við myndum kannski koma þessum ágóða, þessum styrk, til þessa hóps. Hvernig tók skólastjóri tónlistaskólans, hvernig tók hún í þetta, þessa hugmynd? Bara mjög vel. Já, bara mjög vel. Ég fór til hennar og á leiðinni upp, ég var að bíða eftir og á leiðinni upp fór ég að hugsa kom svo hratt, það er bara allt gerði svo hratt og hún var í síðustu viku sem hugmyndin kom upp og þá sagði hún, herrðu, ég ætla aðeins að tala við kennara og svo ég ætla að tóa með klif þannig að og eða við sjáum bara, ég ætla að skipuleggja þetta og ringi eftir smá. Það var klukkan 2, klukkan 5 ringdi hún. Hún var búin að tala við kennara, búin að fá alla með sér og glifi var upptekinn. Svo við fengum að vera í kirkjunni og það gerist svo hratt og ég var bara... Hvaða lög voru það að taka? Voru eitthvað svona sérstök lög eða bara sem voru að æfa í tónlistaskólanum? Ég tók bara eitt og svona, það voru margir sem tóku þátt, mjög margir, sem syngdu og sem voru bara hljóðfæri. En ef það kemur fjölskylda frá Úkraínu, þá kannski fylgir, þá komur líka kannski eitthvað börn og svona. Hvernig líst ykkur að það að fá úkraínsk börn í skólan? Bara mjög vel. Já, mjög vel. Getur verið vinir og þá að þið bara eitthvað er að leika og svona.